Omwancho omorigereria omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Masaba, omosike Kilifi Mbane Gisairo, nigo agikeirie egati y'abarai abwo ganyare koba agoteba buna nigo bagente kobagana abanto gose nigo bagente kobagana ebunge eywo ase obokenyomba. Gokwana ase chinsemo chia kerongo eward ya Kemera chingaki chiokoigora ebirasi amo ne chinyomba chia kebara ase esukuru eyemo nigo anyare koba gakoria eira boigo Buna eganga nekerenga kiaye nkeri buna anyare koba gagosiira omoraai bw'ekiama gose omokonyi bw'omoraai bw'ekiama gia kia Jubilee omosike Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oboraai bw'ense ase obochore bonene bw'omwaka bwe chilifu na emerongo ebere na etano na ebere. Moriki oito Polycarp Okara namange. Mojumbe oyio igonyara koba gakoigora ebirasi bibere, naboigo ne chinyomba chia kebara ase esukuru eria ya Kerongo ime y'eward ya Kemera. Nigo agenderere koba gakoriira ng'a nachie kogenderera gosira amasomo, kobwatekana amo nokoroiseria abana amazingira amaya aase bagosomera. Gaki Nyasae, onye nokobua kanke nakomentere emiaka nonya 20 ogendererie egepindi eke. Egasi ogokora nengiya. Naende Nyasae omoseseni noroche iga achakire epaara aaria bosigari, akanyereta onyaikire mote momwamu. Egento nkogokera, omwana oyo gakuburwa ebasari, Nagenda esukuru, nimbwate omwana ngosomia. Nagenda naakana chibesa enke igo, oyo ong'akana. Nigo agenderere koba gakobabenga gesiasa baraye bagenderere koba bakogikiria anene amagenderero aya iga y'obwagachi ase chisukuru. Esukuru eye echo erabora. Esukuru neba? Sitafungwa? Lakini kwanyora omonto agasaine ng'a gisairo necho akoagacha. Naki nkogenderera koagacha ase engencho abana baito mbaganetie ase agiya. Kwa hivyo choo ntaziongeza. Omwaka oyo nkomenta ande naende chinyinge zaidi, na nionyore kende okonya gokwana amatanga. Nigo atebire buna egati y'abarai buna abaiga nigo bagenderere koba bakobagana ebunga iga ya bogetutu bw'amasabo ase amatuko amatambe, gento kiairaire, chinsemo echi chigakoirana magega kemagenderero. Siasa eria ogoteba, bo bogetutu, bogetutu rogoro, bogetutu maate, bogetutu neye, ekiagera ng'anchete abanto baane kama watu wamoja. Bogetutu tebwati rogoro, bogetutu tebwati maate. Eyio nero siasa yaakiru yagerire bogetutu etanya gosuka emiaka yonsi. Togoakigwa siasa iga toetanigwe intwe tweka. Amagenderero akora ki? Abora. Gisero boigo nigo agenderere koba gakomochia egati y'abarai nonye nabarai b'ecounty ase keri ng'a tibari gokora emeremo yabo bw'eikeranu, naende nobwagachi bwe chipara ase boigo agenderere koba gagoteba buna nigo agochia konyara koba gagotigara koyebenga eserekari ng'a nonya mbagochia konyara koba bakomoa amagoro egati yabo okoroisigwa gwe chibara. Kwa hivyo county government mokore ensemo yaino. Mwatigire abagetutu gasi teiyo gokorwa igaa. Chipara chigoeteka nechi'omojumbe chioka. Bono nkonya gokeyia ekemo eke ekemo. Teri bionsi ndaikere, lakini ninaendelea kupigana tonya gokei omosigo bw'abagetutu. Igo ninde aware y'estima yaino na ntaendelea kupigana mpaka tuipate. Naende buna nateba natobungerwe chinati iga aria ng'a ase engencho tokwoga ng'a one term, ntori gochenchi, tochi gotugama motwe y'omonto, toonie egesaku. Omweri oye, omojumbe oye iga nigo agenderere koba gakoganeria egesaku ki'omogusii kong'usera amo, gose bogochoria bonene bore bosio ase agenderere koba gakobasegeta abananchi korwa ase ecounty ya Nyamira. Naboigo nabagusia abagima komobwata Fred Okengo Matiang'i ase ekerogo arigetie omwaka chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere. Mochake koyarigani, momanyete ng'a echama y'omorai oino n'Jubilee Party. Mobasa kong'ainwa ng'a echama ende ngekare onande. Na abarai baria ba Gusii, mokoegwa ebitongoro bitano, mwanya gotong'aina igaa, chikura chiaku igaa chia by election, omogusii nakoorogetie direction. Egi nkoripota eye egetasini ki'obwanchete kia Getembe korwa iga ase chinsemo echi igaa chia Kerongo, ime y'eward iga ya Kimera, ebunge neya Bogetutu bwa Masabe, ecounty neya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.